Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami dalam seputar Mas Badling Cakep kali ini. Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang merobohkan baliho ukuran besar di Jalan Patik Raja sebelah jembatan Sungai Logawa, Kabupaten Banyumas. Hujan deras yang disertai angin kencang selama 15 menit di kawasan Kecamatan Patik Raja, Kabupaten Banyumas memporak-porandakan daerah tersebut. Kejadian tersebut menyebabkan arus lalu lintas macet karena robohnya baliho besar angin menerjang daerah tersebut. Tidak hanya itu, 4 baliho berukuran lebih kecil juga rusak berjajar dengan baliho besar. Akibat kejadian tersebut, jalur utama Kabupaten Banyumas menuju Cilacap dan sebaliknya sempat mengalami kemacetan sepanjang 5 km. Mobil dan sepeda motor diminta berhenti terlebih dahulu selama proses evakuasi yang dilakukan pengendara bersama kepolisian dengan alat bantu seadanya. Proses evakuasi dilakukan petugas gabungan dari Polsek Patik Raja, TNI Koramil Patik Raja, Satpol PP Banyumas, dan para relawan warga. Proses evakuasi berlangsung lama karena baliho ukuran besar dengan panjang 12 meter tersebut. Tadi sekitar jam 2 hujan deras itu, kemudian ada berita bahwa baliho di dekat Sungai Logawa, darat Pasar Patik Raja, roboh. Dan setelah dicek benar roboh pas di jalan, untuk jalan. Kemudian terjadi kemacetan yang panjang. Setelah itu kita berusaha untuk meminggirkan sementara. Dimungkinkan karena angin jelas, karena tadi anginnya besar kali, kemudian juga hujannya deras. Terus kemudian juga karena mungkin dari pembangunan kurang kuat begitu. Dari Banyumas, Marnoto, Banyumas TV melaporkan.